278. 319, verse 1 mu 2. Nko chülieketuo thelau, 372, verse 1 mu 2. Jisu Khrista ukelakelieu za nu, tsiedo Niepuu rüsuotuo di, vor di uko keze kepekro keba pete kelushüyawe. U cha kekreikecü nunu, zadu do puo, mhatho kekreikecüko chü di nu, u teiko pevolie. Mu tsiedo vor di Niepuu kerüsuo mhatho hauha rhu di nu, uko vor di keze, nu puo chü di nu keze, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba la, u kenei se di nu peteko pesishüyawe. Puotei hau nu, u thinuomia, tsütuonuomia, u khriesarü kevi kekra tsiedo vor di uko ze kepekro di, Niepuu kerüsuo nu kepekro ba. Uko mia kekra tsiedo ler di thechü hanu ba di uko keze di Niepuu kerüsuo nu kepekro bakecü hau la, u kenei se di nu, u thinuomia, u khriesarü hako rei pete pesishüya. Siro rüzhü kemezamiako rei, u kenei se di nu nieko pete ki rei pushüyawe. Thie u khriesarü kevi, u ramia, u rütso kevi hathede puo, khruohi chathapie uko bu thetsa thebie nu zo shierei, keze kepekro kekrotho siro, uko khruohipie ruopfü kitsa tei rei, keze di nu Niepuu kerüsuo nu kepekro keba la, thie rüzhümiako mezashü kebako la rei, u kenei se di nu nieko pesishüyawe. Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü, teisozha ha ze di nu, theja kesa se di nu, nieko pete vie chü di nu, nieko nei di nu, mha kehoupuo nu zo shierei keze kepekro kekrotho vo thienyü kecü, u kehou za nu japie nieko tsüshüyawe. Tsiedo, uko keze di Niepuu kerüsuo nu kepekro voketuo nu, Enoli Viphretuonuo Sorhie, uko associate pastor puo bu Niepuu die kezashütuo. Siro tsali nu uko tashüketuo, Eli Kekhriengu Solo mu Eno Neituoselie Liezietsu, puonie bu tsie tsali nu uko tashütuo, uko keze di tsali chüketuo, tsali khu 137. Tsie zapu die bu kether di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eno Zalietuo Sekhose bu keweu nu phrüshütuo. Enoli Keneiyienuo Khezhie bu kesau nu phrüshütuo. Uko pete la kecha chüshüketuo, Eno Jiesevilie Kesiezie, mu Mieli Pfhepuo, Eli Nurhekhrienuo Tsikha, uko bu kether di tsie puotei selietuo. Daniel thuthe 2 khusokhu 20 nunu 22. Daniel thuthe 2 khusokhu 20 nunu 22. Daniel-e sie, Ukepenuopfü za bu thephu pete nu meyieliecie. Mhasi mu kekuo puo vie zo cü la. Puoe bavüdoko mu puoteiko bie kedi shüya, kedimia bu krütaya mu kediko bu sielieya. Puoe mhasi pie mhakesimia tsüshüya, tsiu kesi kele pie mhaca mhala silieyakezhamia tsüshüya. Puoe mha kesuko mu pekhre pie kebako hielashüya. Puoe keziu nu kedipuo ba si, süu siya, tsiu keziu puo ze baya. Luk thuthe 3 khusokhu 7 nunu 17. Luk thuthe 3, 7 nunu 17. Johan mia baptaiz kechüu kepetha. Siro Johan-e puo bu dzülu khashü u tsünu di kevo themia kro-u se, Nieko prielepfü nuonuoko, supuonie nieko bu vorkezhü nupfhüu nunu talie nu shü ga? Nieko nu kedilieketa siu vüliecie. Siro nie thuonie se Abraham sü hie pfutsau zo ikecü pu hie, kekreilamonyü a nieko ki pushütuo, Ukepenuopfü ketsie hako geinu zorei Abraham yiemia pelhoushülie vi. Tsie zorei sidurü siboko phi nu zhü zo. Süla si kehoupuorei puo si kevi vüshüyakemoko wiwatuo, sidi kelhoupie mi nu shüwatuo, sishü. Sitse themia kro-u sie puo ki, Siro hie bu kedipuo chülie morosuo ga? idi ketsota. Sitse puo sie uko ki, Kehoupuorei bulie kenie kenyimia bu bakemomia ze kezaliecie, mu kehoupuorei kecüca kebamia bu rei sükemhie chülie, sishü. Siro khezhanuo khroyakezhako rei dzülupfütuo puo ki vor, mu uko puo ki, Kepethau, hieko bu kedipuo chülie morosuo ga? sita. Sitse puo uko ki, Nieko bu khronukeshü kezie cha hie, sishü. Chüpahiko rei sie puo ki, Hieko bu liro kedipuo chülie morosuo ga? ita. Sitse puo sie uko ki, Mia kechükede morei ketidzü nu mia pejo di mia ki mhacha hie, siro nie kaza rei vi zokecü lelie, sita. Süki themiako u kemerü kho seta, mu Johan-e se, Vortuo ketuo Khristau ta zo mo kishi le phreta. Süla Johan sie uko ki, A zowe dzü nunu nieko baptaiz chükezha zo, derei a ki zhakuokecü mia puo a sietsa vorzhie, a zowe puo phiku pha rei phrilie sü mo. Puo zowe Kemesa Ruopfü mu mi nunu nieko baptaiz chütuo. Puo zowe sie hie kemesaketuo la lieherü puo dzie nu bata zo. Sidi puo lhako chü kemesa pie telhaki nu shülietuo, derei sübeko we pie mhetayakemo mi nu thewatuo, sita. Jihova tshe, uko keze di Niepuu thezie shü mu kekhro chalietuo. Teigei ketuo, kemesatho, kekhrietho hieko Puo Jihova. Hieko bu n kinu theza kesa ngulie di vor n rüsuoliekevi, n thezieliekevi, n za tsheliekevi, no hieko Niepuu, no hieko se kebau, no kechachie tuoketuo Niepuu zokecü, se di n pfhü vorkecü peteko no zapie mia puopuo kecü tsücie. No hieko Niepuu zokecü, themia kehoupuo bu rei thenu kethou se di tsiedo ha n rüsuo keler nu ruopfü nunu n rüsuoliekevi, n kemesa ruopfü bu mia puopuo kecü khruohi mu chathashücie. Hieko voketa teiko shierei no hieko rüguo ze vorshü, derei hieko ketha chü kenyimia, tso kemomia kecü la, n nei kemo chüwaya, chükezhüko chülie mo di chüzhü kemoko rei chütaya. Siro hie mese nu, hie ra chü di, n zapu chü di lhoushükecü nu thachütayakezhako la, hieko ketha chümia kro puo zo, dzü rünuo pie hieko chükecümia, hieko tso kemomia zokecü la, Niepuu no tsiedo hieko n rüsuo keler nu, hieko süko sü se di n mhodzü nu lerwe. Miapuorei bu kemiako kemelha di n thepesuo hiecie. Derei thenu chü kerünuo pie n tsülie di, no hieko Niepuu zokecü hieko khaphrepie n tsü di, n geinu thenu vakelie kejo vakelie, kengukemezhie, theja pie hieko ngumezhie hieko khro lashücie. Kekhrie Niepuu, thie kijüu gei mha kekreikecü doni nei vorzhü zo. Sisirei noe süko pete mho Niepuu, mha kemichie doni nei ba shierei hieko bu Jisu meho di, sügeinu kethepfu nguliekevi theja rei pie hieko tsüshüya. Kekreilamonyü, no kesia penyü pie hieko tsüshüwaketa la, hieko bu kesia prei hiecie. Hieko bu thepfu di dojükeliemia, n ze kesekeliemia chülieketuo, kepele nu hieko chü pekuo hieko khruohi lashücie. Derei hieko bu nu kephouma ngumetsülie, mu mizie preilie, sidi hieko kelhou hauha se kechachie kerhei nu, no hieko la kesepie keba sünu sü n themiamia chülieketuo la, hieko kiekeliemia mo di, kedakeliemia chü phreketuo, n Kemesa Ruopfü bu tsiedo rei nuonuomia puopuo kecü n rüsuokelie peteko chü pekuo mu khruohi lashücie. Niepuu, no hieko khriekeshü n kehou hauha bu nu, kerhei kehou puo, kuokelie, n ki zatie n la lhoushü keba kehou puo chülieketuo la, no japie hie kehou nu, hie pastormiako, liethomiako, peteko rei tsüshü, kehou tsüphrü puopuo kecü, bu nu rei u seu nu, chüse chü di, kijü hau nu, kezie puo chüshü, kelhe puo chü di, lhoushülieketuo la, no hieko kelhou hauha, hieko ngumezhie hieko khruohi lashü di, n kehou chü perhei, chü petso la pie, Niepuu n zapu chü lakelie tei chücie. Tsiedo hieko n rüsuokeler tei hau nu ha, themia kekra n mengu di ler, themia kekra n pfhü vorkecüko la rei n pezie, no mia puopuo kecü kemengu si, huomia u pie mesi di ler me, no süko ze ba di, thu kepeluo, theja khapie u tsücie, huomia u nei di n thezie shütuo di ler me, no japie süko, kecha mho gei shü di u bu vorketuo tei nu, kelhou kevi, kelhou kemeti, n za chü kemeyiekelie theja rei pie u kelhou gei lashücie. Huomia thepie mesikecü nu, thenou suo di ler, kechükenyü pie pfü di ler ro, Niepuu no n Ruopfü bu süko ze ba khruohishü di, chü keshürhokelie, n kinu kevor theja pie u tsüshü mu, u bu nu n geinu, thenou kerüli ngulie, kenei ngulie, nune ngulie di la phrekeliemia chücie. Tsiedo Niepuu, hieko n rüsuokeler tei hau nu, no nuonuo mia puo puo kecü tsopfhü siro, ngumezhie khruoshü, themia kekra vor di kepekrolie mote, kechükenyü la, ketsa kechie la, u tsopfhü merei kekrei huo la, vorlie reketako, no uko ze ba di, uko khruoshü, japie uko tsü di, uko bu n ze kepekro, n geinu kerüli ngulieyakezha, n geinu thenou kethepfu kenei ngulieyakezha, nune theja süko pie uko tsü mu uko khruoshücie. He, a Niepuu siro, hieko kewhimia, hie khriesarü kezhü pie rüzhütuo di sodu dojütuo zhie. Tsiedo themia kekra vor di n rüsuokecü nu hie khriesarü kekra bu, u khriesarü kevi, u tei kevi hako rei se di, thetsa thebie, therüzhüko chüpie, hie rünamia za rei chüpie vi shülieketuo la, no japie, hie khriesarü thie rüzhü u khriesa kevi hako ha se, thetsa thebie chü votuo keba pete, u dojü keba peteko, japie peteko tsücie, u khruohishü di u bu, mhapuo nu rei kemiakowa hie, mhapuo nu rei kerüzamia, u nou, u rüsuo di mia nei kemo, mia pesekecü sü rei chüwa hiecie. Derei thezho kevi, huoniehuo khrie di rüzhü thetsa nu, chürüzhü pevi pie, mia pekieshüliekevi theja khapie u tsücie. U mhaphro, u khriesarü tei kevi hauha rei u bu se menuo di n zapu chüshülieketuo theja pie, thie hie ramia rei tsüshü, siro ba hu sirei, se keba, meza keba peteko bu rei, puo tuonu mhako meza shülie, ketuotsa nu mha kehoupuorei chüshülieketuo la, no tsapimiako rei ngumezhie khruoshücie. Niepuu tsiedo n rüsuokeler nu, no hieko bu nu n penuo di n ze kepekro di, n za pu chüliekevi, n kinu thenu kerüli nguliekevi, n kinu thenu kenei nguliekevi, n kinu kethepfu nguliekevi, n kinu hieko siedze, hieko kemerü puo keba süsü, lepie thepfu di laliekevi chüketuo la, tsiedo program nu u mhatho khapie keshü, n ketho kerhei die gei shierei, no ngumezhie rünyükelie pete mho gei zashücie. Siro tsali chüpie n za pu chütuo, no süko rei khruoshü, di uko bu n geinu theza ngukelieko se n za pu chüshücie. Niepuu, kituopfü iphretuo no n die se kezatuo. No kicü puo nu puo rüchü shi, n ruopfü bu puo chü pekuo puo khruohilie di, themia ruopfü kitsatie khe terhü merü di lerkecüko va chüshülieketuo la, n kemesa ruopfü bu peteko rei khro mu, zapie peteko rei tsücie. Hieko mhatho chükelieko la thetshe theru kepezie pie n tsüya. Chüsa voketuo pete nu, no hieko ze ba di hieko khro mu, zapie hieko tsü di, hieko bu Jisu meho di, Jisu ze kepekro di, n themia chü di lhousa chülieketuo la, tsiedo ha rei hieko dojü kesa la pie n tsü phreshükeliemia chücie di, hieko kelakelieu Jisu Khrista za nu, kekhrie kemesa puo Jihova, n ki ngukemezhie kekhro theza chü mu mezhie melo chü we. Amen. Uko tsie teiu nu, mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako liro deaconko, uko bu tsie kengulietatuo. Mha kengukelieko pie Niepuu thezie shütuo. Tei pesotho gei keba kekhrie Niepuu, n pezie we. Tsiedo hieko ha mu mele keba, hako pete rei n kinu vor. Teisi keba haikecü nu rei, hieko bu hieko he pele se baliekevi, kezie menei pfhe hakoha rei se di hieko ketsüu sü no zo. Hieko va la, hieko se morokesuo, kecükekrie, teisonhie, hieko ngulieyakezha, hako pete rei no khashü. Hieko bu n kinu ngulie we kecü puotsa siliekevi, no hieko chathashüyakezha hakoha la n pezie we. Hieko hakoha silie motuo tsü shie we. Hieko kevi nunu kraliekecü, a thuo chülie, a thuo kralie, a kevi kekuo nunu a chülie we. Hieko rei sitatuo ru. Derei no hieko khruohishü di, mha hakoha pete n kinu vorkecü, hieko bu silieyakezha la n pezie. Tsiedo, nuonuoko, no japie u ketsü, u nei di nu, huomia kishükinyi, mhanya mhara, siro thenu se di nu, vor di n rüsuokeshü hako mho gei no ja shükelie chücie. N ze di nu, mha kengu kerhekelie, mha vie bu nu kengukelie, hako mho gei ja shükelie chücie. Sidi nu, hieko bu nu, tsie rietayakemo, Mhothie bu pejüwaya kemo, mhavi bu sünu, kengu si miemieliekevi, no hieko mia puo kecü chathaliecie. Mha hako pete pie, n dzie nu shü di Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Tsie kepesikecü tei puo, uko kehou nu kethupfü Enoli Sürhovinuo bu puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Tezu nu missionary chükeba Lelievinuo Kesiezie mu Khriekesonuo Liezietsu unie ker ba mu kenei se di unie zelieya, zadu do puo ba lalie di unie mhatho nu votatuo, süla pete bu kecha nu unie la rei cha mu mission mhatho la rei cha bacie di pete pesishüya we. Doshü zha 12 nhie, Eno Keduoneizo Kire mu Keneitsinuo Kire kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya mu nie vor baliro nie pezie rei va puo sie thashücie. Kho kia ba. Nie pezie ba lalie vi. Pede tsüphrü chükevor, Eno Mhasirielie Khezhie, Doshü zha 13 nhie, Niepuu dzie nu rülite. Pede tsüphrü chükevor, Eno Khriesanizo Neithoba Khezhie, Doshü zha 13 nhie, Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenu suo keba kikru nie la cha bacie di pete nu va penyüshüya we. Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, tsiedo mia kro puo ze di, Tsiesema Baptist Kehou teicie 75 nyi nu kepekrote. Doshü zha 18, Zaduo nhie Mary bu khrütaketuo se pesishüya. Doshü zha 18, Zaduo nhie Mary bu khrütaketuo se pesishüya. Za zü kecha kehou teiu nu, khriesarüko la petu di kecha tei baketuo pesishüya, kecha teiu nu pete kieshü mu bahurei khriesarüko kepekreishüya we, kecha kehou tei ba pengou. Tsiedo kehou sie pastorko, deaconko mu Compassion Ministry hu donu tsüphrüko keseketuo la kekieshüya. Tsiedo kehou sie pastorko, deaconko mu Compassion Ministry hu donu tsüphrüko keseketuo pesishüya. Vorkezhü Niepuu zadu Dr. Rukovilie Sachü pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, zhapuko la cha ba di kepekro lacie di pete kieshüya we, nieko pezie. Tsie teiu nu zhapu tsali puo, Field Harmonicko bu nu zhapu chüshütuo. Uko chükewa sie, die kepu tei, Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor bu puotei selietuo. sieshü di, kechachie rhei ketuo-u, Niepuu Jisu a kelaliete. A mipfü sie kijü thuo cietuo. A kekhro hi kira puo nu vorta. A kekhro hi südi, mu kijü chükeshüu, Ukepenuopfü ki nu vorya. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, siro kenei teicie kesa sa nu, kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Siro therie nu, chithie teicie hanu, eno khriezashülie mu a Niepuu keze di khriesarüko ta la voketuo kehoue hanie pethoshü, hanie za nu mu khriesarü krotho za nu. U kehou voketa teiko nu, kecha nu, khriesarüko la cha si voryakezha mhie, u kehou kecha mengu la di, u kehou kecha, nieko bu, kepelemiako bu, khriesarüko la cha mu hienie la cha petou la vocie kecü u kehou ki u mengu cha shüyawe. Luk thuthe 3 khuso 1 nunu 20 ketso phrüshüliro, Johan mia baptaiz chükecüu dze, puo kepetha dieko mu puo mhatho dze thupie tuo di ngulietuo. Johan mia baptaiz kechüu, Ketholeshü nu meho kevo ki Mathi, Mark mu Johan leshüu nu rei puo dze thupie tuo di ngulietuo. Rei uko tsiedo keze di Luk leshü nunu Johan mia baptaiz kechüu dze mhatho kropuo meholie nyü tha. Mu a diepuko nu Johan idi kepu pete Johan mia baptaiz chükecüu dze puketuo se di, pesishü. Johan Luk 3:1 nunu 2 haki mehoshüliro, Luk-e puo leshü sedeu nu puo kekuo kesemia kropuo siro kepele nu krütamia kropuo dze thupie thushü di puo die therie chüshü. Uko keze di themia hako dze petse di meho zo motatuo. Derei kiüdi Luk-e theza ha thede puo se di puo sede chü ga liro, ca puo, puoe puo leshüu morei puo thupie keba, thu keba die hakoe ketho tuo zokecü, puo die mu kemetilieketuo la puo themia hako dze thupie tuokecü silie, historical facts kropuo se ler di puo dieu, puo leshüu mu kemetilieketuo la puoe hako thu si. Ca kenieu liro, kijü nu kekuo kesemia kekra sier, kuo phi zo di puo sier di mhachükecü dze thushü rei Johan puo dze puketuo, Johan dielie themia puo zapu chükecüu ki rei kuo mo kuokecü. Johan-e kekuo kese hako pete mho kuo kuokecü mia puo zapu chüyakecü se thakie chü. Ca seu liro, Kepenuopfü puo mhatho dze, Messiah puo vorketuo dzeu, kekuo kesemia, kijü nu kekuo kesemiako dzie nunu mo, morei kijü nu, kepetha kekreikecüko dzie nunu mo we, derei themia u puo sa phrütuoyakemo mia puo rüha nu lhoutuoyakezha themia puo dzie nunu Messiah-u dze pesishüketuo se di puo sede chü. Luk thuthe 3 khuso 2 nunu 6 ki phrüshüliro Johan dze thupie tuo di ngulie. Johan, Elizabeth mu Zakaria unie nuou. Mu khuso 2 nu, siro Ana mu Kaifa unie bu phichü kezha chü ba, süki Ukepenuopfü dieu rüha nu tuoyakezha Zakaria nuou Johan ki vor, si. Ukepenuopfü dieu puo ki vor, die hau Ketholeshü Keweu nu mehoshüliro die ngumeliyakezha die puo. Siedzekesiko kiekecü ki die hau, Kepenuopfü die hau se di uko kie. Siedzekesiko rüchükecü ki Kepenuopfü die hau se di, Ukepenuopfü dieu puo ki vor ikecü die hau se di puo sede chü mekecü ngulie uko. Süla Luk-e Johan sü siedzekesimia puo zo kecü hau se di puo se kemeti seshü. Luk leshüu nu phrüshüliro puoe dieliekevi leshü kekreinie mhie di Johan pfhenei morei puo kecüca dzeko pu mo. Derei Johan-e dieliekevi se kevor ru, Ukepenuopfü kinu kevor ru, Johan-e Ukepenuopfü siedzekesimia puo zo kecü puo die sü pu kemeyie seshü. Siro Isaia siedzekesiu Johan dze thupie ketuo die tsi kevor pesishü. Dieliekevi leshü kenienie nu rei Isaia siedzekesi dieu tsikelie tsa pu thupie tuo di ngulie. Rei Johan leshüu thuo thu pekrakuokecü, Isaia dieu thu pekrakuokecü ngulie. Johan mhathoe Niepuu Jisu Khrista, Messiah-u kethou dze pesishüketuo, puo cha phishüketuo, puo cha sedekeshüketuo puo mhatho. Sidi themiako bu u kese selie, themiako bu u chü kemesa se ba di, kelakelieu vorkecü zelieketuo la Johan mhatho hau chü. Messiah-u vorliro puoe ngukemezhie, ketuca, kedietho mu kelakelie se di themiako ki vorketuo puo sü se di zhapu chü. Mu Luk-e khinhie pukethamhie di Isaia diepu hau pu pekrakuoshü, vor hurei khuso 6 nu. Mu themia pete Ukepenuopfü kelakelieu ngu phretuo, mu themia pete Ukepenuopfü kelakelieu ngu phretuo ikecü die hau pu pekrashü. Luk-e puo leshü pete nu puoe kelakelie sü themia pete la zo, kelakelie themia pete vie zo, Judamia la rübei mo, derei Juda kemomia la rei zo kecü puo sü pu petsü se. Mu süla puo khuso hau rei sa pie puo leshüu nu bashü, kelakelie sü themia pete la zo kecü sü se di bashü. Khuso 7 nunu 9 ki mehoshüliro, Luk, Johan puo mhatho chü sedekecü ngu. Thie diekepumia puoe puo diepu sedetuo liro, morei puo dielieu se di themia tsütuo liro, puo die kezevithou, morei die u keneithou se di puo die sede meya. Thakie kekhrie kepelemiako, morei Khrista nu ketuoko, kekhrie kezemiako idi die kezevithoko pfhüpie u diepu sede chü meya. Rei Johan kelhou mehoshüliro, puoe puo diepu sedeu nu, nieko prieliepfü nuonuoko ikecü die hau se di puo die sede chü. Puoca puoe themiako bu uko Satan nuonuo chütuokecüko, Satan dzie nu tuoyakecüko, Khrista sa mo liro nieko kephouma die chüketuo nuonuoko, themiako bu u thau si kemetsülieketuo la puoe puo die hau se di sede, themia pete phouma phretakecü, themia bu si kemetsülieketuo la puoe puo die hau se di, nieko prieliepfü nuonuoko idi puo diepu sede chü. Siro puo themiako bu vorkezhü nupfü nunu talie morokesuo se di uko petha. Khuso 17 nu puo Johan Jisu dze pu di, puo zo we sie he kemesaketuo la lie here puo, puo dzie nu bata zo, sidi puo lhakuoko chü kemesa pie telhaki nu shülietuo, derei sübeko we pie mhetayakemo mi nu thewatuo, mizie dze se di themiako ki pu. Jisu Khrista khunhie puo vor di themiako capi chüketuo, mu puo peleliekemoko, puo pelelie mo di kebako u capi re phi zotuokecü zhapu se di Johan we themiako ki pu. Kepenuopfü, themiako pete, themia pete phoumate mu Ukepenuopfü zho keviu tsolie moketa, Ukepenuopfü ze kepekrolie lhoketa, Kepenuopfü gei vorlie mo liro, Jisu Khrista geinu mo liro, u zhakhra kemeriekecü ha se di nu themiako ki zhapu chü. Siro Johan themiako bu, nieko nu kedikelie siu vüliecie ikecü, nieko nu kedikelie siu vüliecie ikecü se di uko ki zhapu chü. Johan-e themiako bu u nou kedilie di dzülu pfükelieko, hau we zasi puo rübei mo dzülu pfükelie, hau we zasi puo rübei mo. Derei thiethie kelhou nu, thenou kedikelie, zasi thenou kedikelie kelhou u si vü di lhoushü morokesuo, se di themiako ki puo mengu sü chashü, thie kepelemia la we dzülu pfükelie, we Khrista pelekelie ze di dzülu pfülieya, puo die ze chüketuo se di u die phrashüya, puo zhorüli nu lhoutuo di u die phrashüya. Rei we thie thenou kedikelie ketho zhapu kelhou hau we lhoushüya mo mo shi. Thenou kedikelie siu vüshüya mo mo shi, uthuo u ketso la ba, thenou kedikelie, repentance. U kelhou nu, u we cha puo nu vozhü di rürei lakelie. We, uthuo u peleketuo kelhou nu lhoutuo di rürei la se Kepenuopfü ki la vorkelie kelhou. Repentance is turning away from ourselves and towards God. Kepenuopfü ki rürei la vorkelie kelhou hau we lhoushüya mo mo shi. Siro puo la sie themiako ki, nieko Abraham sü hie pfutsau zo idi puketuo hau pu sa hietacie idi uko ki pu. Judamia la Abraham sü hie pfutsau zo ikecü die hau mhokuo die puo. Judamia rei u donu dzülu kepfü nyi. Juda kemomia, Judamia